Ita at 2026 nasurok 3.6 billion pesos ti mapatta-pata a pondo ti syudad ti Baguio. Pakaaramatan ti kadaklan agatad manipod iti nasaw a budget amuan iti report ni Bridget Marcasi Pangosfian. Nasurok 3.6 billion pesos ti patta-pata pondo ti Baguio City ita at 2026. Sigon iti City Budget Office. Maaramat ti kagudwa daytoy iti operation expenses ti syudad ken manpower bayat adagiti daduma ket para kadagiti nagduduma a serbisyo iti social, health, infrastructure ken economics. Inlawlawag na ang maipatpatungpal dagiti dadakkel a proyekto ti syudad babaan iti local government support fund ken public-private partnerships. Maraming strategies din on how to get all these programs implemented. Manarimaan metten ti pannakaisagana dagiti dokumento a kasapulan para iti pannakaipaluspos ti pondo tapno maaramat metten para iti programa ken proyekto dagiti nagduduma a departamento. Balak po natin lalo na sa mga pag-implement ng mga programa, sana ito ay mabilisan at yung mga ibang project na kailangang ipatupad bago yung rainy season ay maiproseso na ngayon kasi medyo matagal ang mga procurement process natin sa gobyerno. Naurur ti pondo baban iti koleksyon ti syudad kadagiti buwis. Inlawlawag met ti civil registrar at ti pondo ti syudad ket manipod kadagiti real property taxes, business permits, regulatory fees ken dadumapay. Based on actual performance, ang city government of Baguio is not yet financially independent, I should say. Kasi we rely still from the national government, the national tax allotment, which is more than 50%. Kabayatan na, puntiryada pangatwen pa iti koleksyon ti syudad ita atawan, kalpasan anaartapan dati koleksyon idi napalabas atawan. Kagiddan iti dayta, imbinsana anayas ti panagbayad iti tax iti agdama, kalpasan ngindalan dati proseso iti online. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.